Ghib nadharal khalqi ilaika bi nadharillahi ilaika. Lôn bi thèe bak geutanyoe sibagai ngon, neupeugah di Teungku peugah kitab, lôn bi thèe keupada droeneuh sibagai rakan dan teuman lôn, ghib nadharal khalqi ilaika. Bèk peuduli deungon ka na ipujoe lé ureueng keupada droeneuh. Pakon keu jeuet bèk teupeungaruh deungon pujoe gob, deungon jipeurayeuk lé gob, ngon peue beugadôh, bi nadharillahi ilaika. Deungon peue beugadôh, deungon neungieng lé Tuhan keupada geutanyoe. Ingieng lé ureueng sehingga meurumpok pujian, watèe neungieng lé Allah meurumpok kutukan. Watèe ingieng lé ureueng meurumpok kira-kira jih kutukan, watèe neungieng lé Allah meurumpok kon pujian. Dua macam nyan peukri, ghib nadharal khalqi. Bèk tautamakan adalah peue atra nyang ka teujadi nyang igeuet lé manusia. Kalaulah barang nyang atra nyan menyalahi deungon barang nyang neungieng lé Allah. Barang nyang neungieng lé Allah Taala nyang amar neuyue keureuja, nyang nahi neuyue piôh, nyang neuyue lé Tuhan barang nyang gèt, nyang neutham lé Allah Taala barang nyang hana gèt. Kalau demikian bila nyan sesuai jih, manusia juga dengan nyan, maka alhamdulillah bukan puji manusia, tetapi nyang teupuji pakri adalah Allah Taala karena akan peugah gèt. Adapun lé Allah Taala memang hana neubah barang nyang ka gèt, nyoe ka jeuet keu adat Allah, Allah hana neucok pulang nikmat seulama geutanyoe gohlom taubah. Kon makna Tuhan han ék neubah nikmat, meunyoe kon geutanyoe sendiri nyang ubah. Nyoe pih dua macam makna jih. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Taala han ék gubah geutanyoe hana taubah droe keudroe teuh. Nyoe jarak that-that makna nyoe. Jarak that-that. Meunyoe roh tapeugah han ék, man paleng-paleng Allah Taala gohlom gubah, itu boleh-boleh nangko. Boleh-boleh nangko. Allah gohlom neubah nasib sidroe ureueng meunyoe kon geutanyoe ka memang ka lakukan perubahan. Artinya tergantung neubah lé Tuhan kon ngon karena beurôh geutanyoe bak tukang ubah. Nikmat Allah nyang ka neubi han neucok pulang meunyoe kon geutanyoe ngon Tuhan nyang tukang bi nikmat han syukur lé. Nah, pasti nangko. Pakon neujok nikmat? Karena Allah mantong neubuka pintoe rahmat. Alèh neujok nikmat hana tasyukur pakri, cok pulang. Supaya pakon? Lé geutanyoe ban tateupeue teuh gunci nyang ka neubi bèk minah lé, dan teuh gunci supaya nyang ka neubi beutroh lom, itulah geutuléh lam Quran dengan bahasa syukur, "Wala in syakartum la azidannakum." Meunyoe ka tem terima kasih keu lôn, lôn tamah lom keudroe keuh. Sama dengan hikmah syukur itu dua, nyang gohlom na akan meutamah, nyang ka na hana gadôh. Nyang ka juga lah kita nyoe beuet likot nangko. Hana juga. Asyukru dua fungsi dia. Yang pertama, qaidul lil maujudi, dan yang kedua, asyukru adalah saidul lil mafqudi nangko. Syukur itu merupakan dua alat fungsi. Satu, qaidul lil maujud, barang nyang ka na hana cok pulang Tuhan, diikat. Dan yang kedua, saidul lil mafqud, nyang gohlom na jak cari lé jih. Itulah la azidannakum. Meunyoe nyang ka neujok lé Tuhan keu geutanyoe nikmat mudah, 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 nyan ngon taat na nangko. Supaya barang mudah nyan bèk neucok pulang peue atra nyang ka na janjang akan naik, bèk kira-kira jih tapeugèt salah peue atra nyang ka geujok. Meunyoe taikuti lagèe peurintah Allah Taala, taikuti, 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 lagèe neujok, sama dengan nyang gohlom troh tamah lom. Nyang ka meurumpok duna raseuki deungon tasyukuri tamah cut teuk. Nyang ka meurumpok duna rayeuk, mantong rayeuk cut teuk nangko. Nyang ka meurumpok ureueng inong dihargai, tamah deungon gèt na pakri, tamah cut teuk lé Allah Taala. Jadi sama dengan jih, akibat mensyukuri adakala karena nikmat, akibat juga mensyukuri semacam tu karena bala. Cuma istilah bala kon syukur, tetapi nikmat kon saba. Dipeuduek balek. Bak bala geutanyoe sabrun, bak nikmat geutanyoe syukrun. Salah satu daripada mensyukuri nikmat pakri, itulah dengan tas. Salah satu daripada mensyukuri bala pakri dengan saba. Iban tapeugah nikmat Allah tasyukur, nayum, syukri. Iban peugah pada pujian, pada ancaman dan memang penyakit nyang jok Tuhan, bisa beri. Meunyoe syukur ka neujok lé Tuhan bak ureueng nyang na peurampuan na, beurangkajan hai beudôh sifeuet teukabu. Meunyoe saba ka na bak ureueng bi bala, beurangkajan pih han meungeuluh. Pakon? Karena adalah begitu barang troh alat safety ka na nangko. Jadi ureueng troh bala neupeuikot deungon saba lé Tuhan, lagèe ureueng troh ujeuen na payong. Ujeuen, ujeuen gadôh nangko, gadôh ujeuen rumoh nangko. Na peue dah itu, beurapa na peue? Pakon? Karena safety untuk bèk buleuk kana. Demikian pula kira-kira meunyumpok dengan nikmat. Bila meuikot dengan syukur, hana peue-peue juga nangko. Ha, inilah nyang kali nangko dalam bahasa geutanyoe beuet, jeuet that-that makna jih, mata alamaka adam iqbal hingga nyoe dilikot juga ka lheueh nyatakan, yaitu watèe nyang ka neupeugah lé Teungku dilikot, ghib nadharal khalqi ilaika. Pakon keu jeuet bèk na yum atra manusia, binadharillahi ilaika, deungon takalon mantong Allah ka neubri yum geutanyoe. Wa ghib an iqbalihim alaika bisyuhudi iqbalihi alaika. Dan bèk tapike lom-lom, beujauh, hindari dan tinggalkan olehmu daripada ka jiiqbal manusia. Ka mandum ureueng keu geutanyoe, kiban keu geutanyoe nyang keumeunang ka. Tingkat geutanyoe meunyoe gohlom jaweueb, geutanyoe gohlom mangat até ureueng ramé bakri. Nyan bèk tapike kareuna meunan nangko, ngon peue cit bisyuhudi iqbalihi alaika. Deungon syarat kira-kira jih syuhud iqbal Allah Taala. Allah Taala na geurida mantong, Allah Taala meuneue mantong-mantong. Ka jeuet. Kemudian inilah sama dengan di geutanyoe supaya nyak tutoe nyan nyak item deungoe lé ureueng laén bandum, bèk kira-kira tapeugah tutoe nyang meulawan deungon peue nyang rida lé Tuhan. Kemudian, famata alamahu adam iqbalihim alaihi, au tawajjuhihim bidzammi ilaihi, farji' ila ma bainahu wa baina rabbih. Famata alamahu adamu iqbalihim alaihi, au tawajjuhihim bidzammi ilaihi, farji' ila ma bainahu wa baina rabbih. Andai kata kapan pun mantong ka troh alamahu adam iqbalihim, kapan-kapan akan troh meurumpok musibah keu sidroe ureueng. Barokon teutroh na hidup-hidup jok keudeh, jinoe ka kira-kira assalamualaikum keu-keu bacut sagai nangko. Barokon teutroh hidup-hidup peuleumah, jinoe kira-kira meukeuna mantong seuleusai nangko. Nyan bak watèe ka keunong nyan watèe geutanyoe hana lé jiiqbal lé ureueng ateueh geutanyoe, au tawajjuhihim, atau hana lé padum na rot jibi peunghargaan keupada geutanyoe. Meunyoe lagèe nyan neukheun, famata alamahu adam iqbalihim alaihi au tawajjuhihim bidzammi ilaihi, kiban teucok sikap, farji' ila ma bainahu wa baina rabbih. Gisa lom peue na antara geutanyoe ngon Tuhan. Itulah dasar matan nangko. Cuma nyoe ka neupeusyareh lé Teungku. Ha, nyoe ka neupeusyareh. Bunoe dalam matan nangko. Ha, surah nyang mantong lagèe soe jih nangko. Ha, pakon barokon dah teupeue-peue peugöt, watèe nyoe pakon jinoe ka kon lé nangko. Pakon barokon teupeue-peue jok lé ureueng pada nyoe, pakon jinoe ka ibai bak ulèe nangko. Basa Aceh nyoe kheun ka iteupat, ka iteupat gli nangko nah. Ka iteupat leumoh nangko. Ya. Meunan kareuna gohlom iteumé leumoh, gohlom iteupat jih, gohlom iteupat kekurangan, kelemahan, ya, tetapi itu sejenak. Maka Rasulullah semenjak pertama rayeuk, entah singoh Rasulullah. Ureueng rayeuk bak Tuhan meulipheun pertama, entah ngon kiamat na gadôh. Tapi tanyoe sigoe lap sagai. Dan sigoe lap teuntang putra ka kan. Artinya trup ka gadôh nangko. Ha, kan? Na beureuséh geuh ureueng jak gampông meuteumé barô ngon moto rental nangko kan. Dua geuh jak dua macam moto. Nyang droe bu pakri nangko kan. Barô sigoe jeumaah lheueh keumain kan lé nangko. Ha, sama dengan berarti ka moto nangko. Oh, nyang tahu jeuet na nangko. Barô jih teuntang dak kala memang hi toke nangko. Tapi ka nangko. Ada ureueng sang hi teungku, padahai ka nangko.